He kanohi kitea i roto i ngā kaupapa whānui a tana iwi arā a Ngāi Tahu. Ahakoa, manaaki manuhiri, ārahi tūruhi, tohatoha mātauranga, aha atu rānei. Heoi, ko tōna tino rongonuitanga, ko tōna mōhio ki te raranga. I whakawhiwhia a Rānui Ngarimu ki tētahi o ngā tohu whakahirahira o te motu i te whare o te Kāwana Tianara i te rā nei, arā mō tana whakapau kaha ki te hāpai i te toi raranga me te Māoritanga i ēnei tau maha nei. Miss Ranui Ngarimu of Christchurch for services to Māori art and culture, particularly weaving. He kaipupuri i ngā mahi toi Māori, ahurea Māori hoki, kua whakahonoretia. For our whānau it's a, it's a, it's a great event. Um, it's, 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 it's great for the whānau but it's great for uh, te iwi Māori as well and, and our iwi, uh, our maunga, Taranaki, Aoraki, uh, that's uh, Taua's our connection to those places. He kanohi kitea a Rānui Ngārimu o Ngāti Mutunga me Ngāi Tahu ki ngā kaupapa maha a ōna iwi, engari ko ōna pukenga me ōna mātauranga mahi raranga e whakanuia ana. It's important that we keep what we know as traditional alive and well and also support the weavers who branch out into the contemporary field. Nāna hoki te kākahu mahutonga nei i waihanga, i āwhina hoki ki te raranga. Kua tae ki ngā tōpito o te ao i te taha o te kapa o Rimipia o Aotearoa. It's a good example for all of us moko and her tamariki and mokopuna tuarua to follow as well. He kaiwhakahaere i te whakaaturanga toi Māori nui i whakahaerehia ki Pōneke, Kātahi ka kawea ngā mahi raranga ki Amerika. The people there we engaged with, we made such great friends and relationships while we were there that we still continue to exchange and our weaving practices and share experiences to this day. Ka noho ora mai ōna mātauranga raranga hei akoranga mā te katoa, mā roto tonu i te pukapuka Te Aho Mutunga Kore. For me was a real, it was something inside of me and my sister who was the co-author, Miriama Evans, and we, I had the, the weaving passion and of course she's exquisite writer of words, so between the two of us we were, we spent hours on it. He kaitautoko i ngā kaiārahi o te iwi, o te ao anō hoki. I te rā nei kua whakarangatira āna mahi katoa. Irina Smith, Te Karere.